Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muntu ar kessú information loiyóre aigiyé. Boro afsus lager, ferecani lager. Dhoóñr ekkán ferecani lager. Nizottún gaa lou nái fán, endilla ói giyói fán ói giyói. Aziya kiyólla óiye dé, aññí kolma foijjí dé tolla, aññí musolman boni dé tolla, aziya añáttun endilla lager. Añár nizoré nize aññí kontrol gorí no fari dé, endilla halot añáttu aziya laiggé, duniyadari báñgiyóre meçir mazé fori giyói fán laiggé. Toi cúkuriya báiyain, age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Ar video re saiyóre hók adde nahókore forok goríyore onora kessú hotábattára cíkai dódde yíanor mazé aññí cúkuriya goijjí. Toi aññí aziya hotá hoiyúm de hás gorí Bangladecór báiyaindor, Bangladecór focacon ókkolor, ar Bangladecór mazé zedún niki alem ulama ókkol asó, beggúnoré muhátek goríyore hotá hoitó mone hoór. Mogor muhátek honó mondo cóndo loi no, añár ekkán ziyán niki afsus, suic añár matár mazé aiccé, yíanor mazé. Aziya zodi aññí zodi musolman no óitam bóli añáttu sam no zolto, añáre onora yíanor mazé añár ekkán zindila hoibá hoógoi, añáttu ekkán sam zoledde, añáttu ekkán hoilla zoledde, hás gorí Bangladecór zobinolla. Yiántu ekkán aññí video dekílam. Só, Rangamatir mazé bóli hoór, kiyé Rangamatit hoitó sar, kiyé Bandorbonot hoitó sar. Mog, Samma, Murung, beggún neeliyóre hondila gorí misil gorédde. Yián ekkán musolmanor dec óiyore. Hoóde, ekkán bosonot koó, feróllaré zaga dile atkora hoó. Tóile feróllaré zaga diyó, aziya atkora hoó óiye. Aziya ze Moge, ze Murunge, ze Sammaye musolmanor hát ógoiyóre solto, e Mog, e Murung, e Samma, aziya Bangladecór zobinor mazé holla tuliyóre hotá hoór, holla tuli misil gorér. Onora kessú dehó né? Bangladecór zobinolla añár sam zoledde, hás gorí aññí musolmanor fua de tolla, yián musolmanor dec de tolla, añáttu sam no zolto, añár dhakor dec, añáttu ekkán honó ekkán mosibot óile aññí asté gorí zaiyóre musolmanor decór mazé aññí sára loi fari de tolla. Yián añár holizar tukurattún aró bout beci. Honó hálotor mazé e Bangladecór zobin yíanoré dui tukura, tin tukura goittó dibolla endilla erada nái. Añára sóiyi ziín niki Ruáingga koum asé, iínottún Allar ke kosom hoiddé yián. Bangladec, Bangladec táa foribó. Musolman kantri, musolman kantri táa foribó. Eçé Yuhudir honókkan dec ói no faribó. Endilla. Onoráttu keén lager? Alem ulama báiyain ókkol, mastor báiyain ókkol, dhaktor báiyain ókkol, am pablik báiyain ókkol, onoráttu keén lager? Onoráttu ekkána gorí óile sam zola foribó, yiánor mazé onoráttu abas tula foribó. Mog Murunge Sammaye keéngoríyoré Bangladecór ekkán musolmanor dec óiyoré, yiánor mazé keéngorí, eéngorí házar házar manúic hontú aiccé, hontú dola óiye, hontú aiccé, aái faijjé, keéngorí gorí farer? Yiánor mazé hát lamba táibo né náki no táibo? Hát lamba asé ki nái? Lamba asé de tolla aziya edún Mog Samma hontú hontú aiyóre, dola óiyoré, aziya misil yián gorí faijjé. Aññí onoráre hotágan hoiyúm, hás gorí Bangladecór Bangladecóre Indiyar Modiye hélaf gorí Bangladec banai diyé Pakistanottún. Ei Indiyar Modiye e Mog, Samma, Murung iínoré hátot loi ódode e dec Bangladecóre tobáyi borbadi goríbo de yían already zana ói giyé goi. Ho thukura goríbo? Fíni óite Mog, Samma, Murungoré di félaibo, Bárot ekkán gorí félaibo. Endilla endilla goríyoré Bangladecóre hótom goríbolla kucíc félai noiyé de Indiyar Modi, Cina. Iínottún mossús óiye de ekkán. Aññí hás gorí Bangladecór pablik báiyaindóre, am pablik báiyaindóre, alem ulama ókkolóre, beggún fottí gór gór, fottí zon zon mujahéd boni zogói. Hókumote gorí nofaribó kessú. Fottí gór gór mujahéd, fottí gór gór hátiyar dóriya Bangladecór búkororé boni zogói. Onorá sáat do sóiyi Ruáingaré. Ruáingaré sáat dile, incállahu taala, ar ei Bangladecór zobin honódin dui thura gorí nofaribó Mog, Sammaye, Murunge. Bangladecór bir bahádur ehón uddúa, ehón uddúa e Mog bagir loiyóre, fath óiyoré tará mocora ókkol, solla ókkol gorér. Ehón uddúa asé. Onorá hoçiyar hát hoçé zaiyóre zomer goi, onorá kiyal gorón né? Onorá zodi sóiccé dile, ador muhábbot daháiyoré, Allar waste zodi Ruáinga koumor mujahéd ar Arkan Ruáinga Salvation Armyre zodi onorá zodi sáat dódde zodi óile, incállahu taala, honó hálotot Bangladec kodiyan honó kiyé aimmé nofaribó, Bangladece Bangladec táibo. Honó kiyá eçé Bangladecor mazé át di nofaribó, haimmé nofaribó. Añára onorár fúañti sáat diyúm, Ruáinga koume. Añára onorár fúañti así. Ruáinga koum zedún asé, edún beggún Bangladecór pablikor fúañti así. Honó hálotot e Bangladecór mazé ziíne niki misil gorér, iínor honódin acá furon no fán, endilla Ruáinga koume gorí faribó, incállah. Onorá Ruáinga koumor fúañti, Ruáinga koumoré sáat do. Ruáinga koumoré onorá ek fawa zodi sáat do, Ruáinga koume onorálla azzér sáat dibo, adá kezi. Adá kezi sáat dibo onorálla. Yián fura onoráre, fura duniyar muúntu yián dhigalar gorí hoóidde. Allar hókum óile. Te mor bazi ókkol, Bangladecólla endilla dil hañder, Bangladec kiyólla endilla ói zargói, endilla hontú ói farer. Eçe yó kessú kessú gollot manúic asé dé tolla ói farer dé. Aññí gollot manúic ínoré e hotágan hoiyúm, Bangladec cúnar dec. Bangladec ehón cúnar dec. Bangladecór mazé musolmanor dec yíanoré onorá yuhúdir átot dibolla kucíc nogoríba. Ziín niki obóido hórkot gorór musolmanor nam diyoré. Onoráre ín añára fat fat gorí siní, honíkiyór nam lowa nozar. Bangladecór ziín niki murubbi anai gorór, yuhúdir átor mazé decóre tonno tonno goríyoré yuhúdir átor mazé dibolla kucíc gorór, yiánor mazé onorá Allar waste sáat noiddo. Allar dórattú basi nofaribá. Bangladec yían buzurgór zaga. Bangladecór mazé alem ulama bicí. Allar oli ókkol asé. Onorá yían hoi faro to. Yían olla bóli onorá Allar waste e Bangladecóre dui tura goríbolla honíkiye kucíc nogoríba. Ar Bangladecór pablikor fúañti Allaye zodi toufik dile Ruáinga koum sáat asé e foijjonto, more foijjonto, more fán. More fán Bangladecór fúañti, pablikor fúañti sáat dibo Ruáinga koume. Onorá yó Ruáinga koumor fúañti sáat diyoré age onorá Ruáinga koumor hál yíanoré báñgi do. Acá gorí de añár murubbi ókkol, báiyain ókkol, fottí ekzone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.